Ekiombe kyabari mu Kenya National Union of Teachers natige koragwa n'umurikyo munene ase ekiombe kyo Collins Oyu nigo ritko lya rero bakuru musangirekano ime mu cyo Nairobi iroko kwanera emechanderi bagwetera achinga kichobokoreri bwabo nabona nigo baganirie kibesa komento abarimu eri bachikorwa obokoreri borobya chingaki bagokora imirimo yabo ase chiskuru oroboti orwasobo imetigate gona twariganire n'umurikyo ito Frida Kerubo. Ekiombe gya natige koragwa n'umurikyo munene Collins Oyu nigo baerera emechando aborokia bagwetera imeyense ya Kenya. Nigo baganirie aborokia komento chibesa ase kerengo giemerongo 5 nomo igoro yemia iliyokoene kibakianiri ebirengerelyo babwate. Tukatebaiga abantu abange mbanjete ko ngacha bari mwisamangana yu. Ekara tuwa yaligereria nabo tuwate BTS nga mbako babango. Kera mangana yaba ikere babutaba ari mu immediately bataraji go find out nga no maine gente ko mwalimu nabwate boyiro bone no mwana oyo gose gakari ko ngachwa igente kintu agete nga ekero mwalimu angachiru indatwe oyo gulibaga nere bwetetea nero leta basaiti igende ikiharigirwe sobwagare ataraji ko uri rube lyo gote nga bono watigwe gasi ngagenda nka ngangwa kuneto mwana finally ntu aligiriria SCBA ye kartua ye saineti omwako yo eta SCBA ye tiarenge na besa lakini muinyore abani ba mintonga ekartua ye saineti etua ye saineti ubwango buna tua so iro bisiga the following week tokaranga unati singajo musaine SCBA. Boigo nigo araga amachiko abegetune kiombe gya TSC ase okorusigwa korwa enseme yemo gochia eyende. TSO batokonyire sana abani baitu abere trained samangana CPC igo aba CSO ntu abaligireria tokate TSC na warobu ebaye grade ikiagera aba CSO tikata cross kuru primary bakachi high school ekero sange mu CSO akogende high school kuna wona nyambari high school Kisii high school oiko mu CSO yato ngane grade yare kinere ikurekera okwa ne principal ya motegera tari mu CSO ora ta very low grade ekero ko ende high school usangina the chief principal ta ko gotegera uya isingi njok ore poorly remunerated. Komenta nayo nigo basabire obotoereru chinga kitoligeretio bochorio bonene elinde ko aboroki go chinga kichinyororo ase okwenyorera chisemi. Ntubuna balimu ase chikura chiremotwe ahintu no tolime gote na bakenya toli ahintu no tolime and we are urging our teachers to conduct themselves peacefully and abana siasa batige kubeka mariyo byangene chiskuri kere birasimbigendrete abana siasa tigababe mariyo gigochiari se bitimbiro bire enough along the roads lakini bafu irigo disturb abana osichiskuru ao Boigo nigo ateba barabo nigo barachikobwaterana ne serikali eraso asobogambi elikoeneki obokoleri obuya. We bunabalimu mumanyete very well eto go support the government of the day. Ntuno tolese serikali iri gokunga the handshake government no tolime. Nande elimo gochigotoa abana inchi na no to gochigotoka ime. We support the government of the day which of course erewone igere handshake government na ndije mo gochigotoa abana gochikobeku in place. Tale 9 mwezi wa 8 kiwiki cyatigaire 3 naenda bali muno bagotoka ime ntuntu wana gotoka in opposition. Frida Kerubo, Ndizi TV.